Joget ya. Perutnya. Nah, gini. Mau ulut gini. Kasih deh. Nah. Bentuk orang ini. Ini, nah mati gua nih. Nah. Begini aja lu, Ge. Nah.